Ka Makua ma ka lani, aloha mai ʻoe iā mākou. Tā māua māhele o tia manaʻo ʻo ia nō ka māhele no ka ʻuhane. A, a tia manaʻo a ʻo koe toʻu tita nāna e, e haʻihaʻi me ia pili ana no ka māhele o ka ʻuhane no ka mālama ʻana tō māua tūpuna me tō māua a mātua i tia māhele o ka ʻuhane nei. A ʻaʻole tēlā wale nō a i nō ma, me i tō māua tūpuna mai a hiki me i tō māua mau mātua mai a. A hiki e me i tia mana iā māua me tō māua poʻe ʻohana e neʻe aku nei e mālama nei tia māhele ʻo ia nō ka māhele o ka ʻuhane. No māua a tia māhele nei no ka ʻuhane, a he pili i ka māhele o ke Akua, ʻeā? A ʻo ia tō māua hoʻomaopopo ʻana i tia māhele o no ka ʻuhane. A no laila, ʻano wehewehe aku ana māua a i tia māhele nei e like nō hoʻi me ke ʻano a lohe ʻia nō ʻo ka poʻe Niʻihau he poʻe haipule lākou. A no laila no, no māua, tō māua hānai a ʻia e tō māua mau tūpuna, a laila tō kāua mau mātua, a na tō māua tupuna wahine i alakaʻi, ʻeā, na tō kāua tupuna wahine i alakaʻi i tia māhele o tā ʻuhane. A no laila i loko o tēlā ʻano noho ʻana o mātou ma Niʻihau, he mea nui ka mālama ʻana i ke Akua. A he mau kumu, ʻeā, nui nā ʻano kumu like ʻole e mālama ai i ke Akua. A no ka ʻokoʻa loa o Niʻihau mai nā mokupuni ʻē aʻe o waho nei. A e like me kaʻu ʻōlelo a tō māua hoʻomaopopo i tia māhele o ka ʻuhane, ʻo ia nō ka māhele o ke Akua. A no laila, ʻo kekahi mea a i a maʻu i mamake ai ʻano wehewehe aku tia manaʻo nei iā ʻoukou ma mua o tō māua hoʻomaka maoli aku e hōʻike iā ʻoukou i ia mea he ʻuhane, ʻeā, he aha lā ia mea he ʻuhane. A nui nō nā ʻano wehewehe ʻana e pili ana i tia māhele o ka ʻuhane. A ʻo ia hoʻi tō kākou ʻuhane, a ke pau aku kākou, a hoʻi kākou mau manaʻo, hoʻi aku tō kākou ʻuhane me ke Akua. A eia naʻe, no ka poʻe Niʻihau, a tia māhele o ka ʻuhane, he māhele pili loa kēia i ka māhele o ke Akua. A no laila, na tō māua tupuna wahine i alakaʻi, tō māua wā kamaliʻi, a tō māua tupuna wahine, a ala ʻo ia ka tia ka nui hola ʻelima hoʻomanaʻo nō paha ʻoe e Tita e. Ala ʻo ia ta e eia ka manawa hoʻopau pilikia. A laila kali ʻo ia, a te ʻae māua tuhi hewa, tu mea la he 30 minuke paha. Ka lōʻihi, a laila a hana hou mai ʻo ia, eia ka manawa hoʻopau pilikia. A kākou kamaliʻi, lohe akula nō kākou ʻo ia, ia tahe tahe ʻoe me kona leo nui. nui. A, a pau mau akula nō tia moe hoʻololohe. A tahe ʻo ia ʻekolu manawa. Ea, eia ka manawa hoʻopau pilikia. Mātou hoʻololohe ana mātou, eia tahea mai ʻo ia i ta, uh, ta ʻohana, a kali akula tēlā tahe hope i ta ʻohana uh, ʻekolu, a ʻeuʻeu aʻela atu i luna, a hele aku i waho hoʻopau pilikia ai. A loʻi ka puʻunuku, e ka ala kamaliʻi, noho i lalo, a ʻo ia ala kamaliʻi, a he tia ta wā hele i waho, wā pule tēia. A no laila, ua ʻano mālama tō māua poʻe tūpuna me tō lāua mau, māua mau mātua i tia māhele o ta ʻuhane me ka ʻoiaʻiʻo hoʻi. A no laila, e like me kaʻu na toʻu tupuna wahine nō i alakaʻi i tō māua wā kamaliʻi, a laila i ka wā i ʻano hele a matua mai, a na tō māua matuahine. A tō māua matuahine, he matuahine haipule nō ʻo ia kekahi, ʻo Mililani Kanahele, ʻo ia ala pule ʻo ia, Katiaka, ala kātou i Katiaka pule, a awatea pule hou ʻo ia. A laila, a ahiahi, a pule hou ka ʻohana. Hola ʻekolu ka wanaʻao, ala hou mai ʻo ia pule, a ʻo ia me toʻu matua tāne. Tēlā tōna ola i nā lā a pau, Pōʻakahi a Pōʻaono, Pōʻakahi a Pōʻaono, tēlā tōna ola. ʻO ka lā pule wale nō ua ʻokoʻa, ʻeā, a manaʻo ua ala pule Katiaka, a laila hele mātou i ka pule, a pule ahiahi, a ʻo ia wale nō. A laila hoʻomaka hou nō tōna Pule ʻana Pōʻakahi, a pule Katiaka, awatea, ahiahi, a hola ʻekolu o ka wanaʻao. A me ia ʻano hānai ʻana o lāua, o lā tō māua mau tūpuna a me tō māua matuahine. A eia nō māua i kēia lā e tū aku nei i mua o ʻoukou. A no laila, e aha, e, e hana ana i kēia haʻawina hoʻi a, la, a, a lāua i, a, i kanu ai i loko o māua a e hōʻike aku hoʻi i ka nani o ke Akua i mua o ʻoukou. A he aha lā ka tumu i pule nui ai i to kāua mau tūpuna a me to kāua matua i, a, i, a, i ke Akua. A no te ʻike nō like me tāu ʻōlelo ē, no te ʻike nō to kāua mau tūpuna a me to kāua mātua i ka hana ʻoiaʻiʻo a ke Akua. A no laila, pēlā nō tā lākou mālama ʻana i ke Akua. A no laila, Tita, nāu nō alakaʻi mai iā kāua i loko o tia mahele o ka pule. A tia mahele e pule nei a māua, a e, ʻekolu maua, māua mahele pule i loko o tia mahele pule nei, ʻo ia hoʻi a tā māua haʻawina mua, haʻawina mihi. Haʻawina mihi, ʻo ia nō a, a mihi ke Akua huikala mai. Kekahi manawa a huhū aʻe nō kākou iā kākou iho nō, ai paha ke Akua ʻaʻole mamati kēlā ʻano. A te e noho ʻoe me ke ʻano poʻe mea kūpono ʻole, ʻaʻole hiki ke Akua ke komo i loko o ka naʻau. A ʻo ia tumu a to māua tūpuna, to māua mau mākua wahine, a mau mākua i i hoʻolālā i kēia poʻe mea nei e like me kēia. A hoʻihoʻi tā haʻawina mihi te mua, mihi ke Akua huikala mai. Holoi mai mai iā kākou me tōna koto mana, ʻo ia i kāna Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. A ka haʻawina ʻelua, ʻo ia nō ka haʻawina nui. No ia nei te reo ke Akua, no nā mau mea maikaʻi a pau āna i hana mai no kākou. A kekahi noi ʻana, a noi nō i ke Akua, a mālama mai to kākou ʻohana ma o ma ʻaneʻi. A kekahi noi ʻana, a noi nō pono nō to mea o noho ʻāina ʻana. A ia ia, he mea nō tēia na māua nō i ʻike maka, a i loko to māua mau mākua me to māua mau tūpuna, a to maopopo iā kākou, maopopo ia, maopopo paha iā ʻoukou, a to ka noho ʻana o to mākou ʻāina o Niʻihau, a ʻaiwe nei loko o ka lei pule. A ia ia, kekahi manawa, a wī ʻaʻole loaʻa ka wai. E paha, ua maopopo iā lākou ka tī e wehe ai i ka, i ka wai, ʻo ia nō ka leo pule i ke Akua. Aia, hele lākou, hoʻi lākou, hui pau loa lākou. Kekahi manawa hui pau loa i loko o ka hale pule, noi i ka ʻohana, a i kula tēlā hoʻomaka ʻia ma ka haʻawina mihi, haʻawina noi. Noi tā lākou leo noi wale nō no tēlā manawa, ua ʻike lākou, ʻaʻole wai, ua wī lākou i ka wai. A hoʻi pau loa ka ʻohana, ʻo kahi o kākou noʻonoʻo, a pule ana kākou i ke Akua. Hai mihi ke Akua iā kākou, hoʻolako mihi ke Akua i wai no kākou no kēia noho ʻana. I loko pau ʻana tā lākou pule, a i te maka ka ʻohana a ka poʻe ua hele mai i loko o kēlā hālāwai ʻana me lākou, a i ka hoʻolako ʻana mai ke Akua, ua nui, ua piha pū kēia poʻe pahu wai nei a lākou, piha ka kula hao, piha nā mea pau, a wahiwahi o tomo hou i ka wai, hū wale ka hua. Hū wale ka wai. A nānā ʻoe i waho o ka tūpā, a ua lana tou tūpā i ka wai, a tēlā tā lākou ʻoiaʻiʻo a lākou i ʻike ai, to ke Akua hoʻopōmaikaʻi ʻana iā lākou, to ke Akua hoʻolohe ʻana i tā lākou leo pule. A ʻo ia ka haʻawina nui. A ka haʻawina hoʻomaikaʻi, a i kou ʻike ʻana ʻoe, ua hoʻolako ke Akua iā ʻoe i loko o kāu noi ʻana, hoʻi hou ʻoe i ka hoʻomaikaʻi i ke Akua. A i kula tēlā, hoʻi hou lākou i ka hoʻomaikaʻi i ke Akua no ka hoʻolohe ʻana mai ke Akua i tā lākou leo pule. A, a, a me ka mahalo pū i ke Akua i ka hoʻolako ʻana mai i tā lākou mea e noi ai i nā manawa a pau. A no laila, hoʻomaka ana māua i kēia haʻawina nei ma ka haʻawina mihi, mihi ke aloha i ke Akua. Huikala mai tēnā i hohewa ke ʻano wehewehe ʻana māua iā, iā ʻoukou, huikala mai ʻoukou iā māua. A na ke Akua nō e huikala mai iā, iā māua, iā kākou like hoʻi a pau. A ʻamata ana māua ma ka haʻawina mihi, a mihi ke aloha i ke Akua huikala mai ma nā mea a pau. A ʻamata ana kēia haʻawina mihi nei a ka mata pule pualu, pule alakaʻi a kākou a pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou nona ia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻouku ʻoe iā mākou i ka walewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, no ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. Noʻonoʻo tā māua hīmeni i loko o ka pute poepoe Hawaiʻi, hīmeni 299 a e 299 i kala mai. A pute poepoe Hawaiʻi. Ke kau nei au iā Iesū i kuʻu mau hewa a pau, Na ia lā e kaʻi aku a kaʻa aʻe kuʻu luʻuluʻu. Ke noi nei au iā Iesū e hoʻāuʻau mai iaʻu me kona koko mana i maʻemaʻe kuʻu naʻau. Ke kau nei au iā Iesū kuʻu hema Hema a pau a nāna e hoʻolako a ola pono au. Ke kau nei au iā Iesū i nā kaumaha oʻu a nāna e lawe aku a launa pū me aʻu. Ke kau nei nō iā Iesū kuʻu ʻuhane Luʻuluʻu nei paʻa wau i kona poli i laila e maha ai. Aloha au iā Iesū e Manuʻela nei me he ahe a he ʻala ko ia ala inoa maikaʻi i like au me Iesū aloha akahai. I like au me Iesū ke keiki makamae i noho au me Iesū me kona poʻe maikaʻi a me Lākou e mele i kona aloha e. Pule alakaʻi a ka Haku a pule e ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no nēia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokūʻai iā mākou i ka walewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, no ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. A tā māua helu, a helu mea, helu pute, a aia nō ma loko o Halelū Mokuna Haneri a ʻApela. E hōʻoliʻoli ʻoukou iā Iēhova e nā ʻāina a pau, e mālama iā Iēhova me ka hauʻoli, e hele aku i mua ona me ka ʻoli ʻana, i ʻike hoʻi ʻoukou, ʻo Iēhova, ʻo ia nō ke Akua, nāna kākou nei i hana, ʻaʻole na ka lima ʻē. ʻO kona poʻe kānaka hoʻi kākou, a me nā hipa āna i hānai ai. E komo ʻoukou i loko o nā ʻīpuka me ka mililani, a i loko hoʻi o kona kahua me ka halelū. E mililani aku iā ia a e hoʻomaikaʻi aku hoʻi i kona inoa, no ka mea, ua maikaʻi ʻo Iēhova, ua mau loa kona lokomaikaʻi, a me kona ʻoiaʻiʻo hoʻi i nā hanauna a pau. Hīmeni pela, hīmeni ʻewalu ʻApela. He Akua hemalele, he Akua no kākou, maikaʻi wale, hewa ʻole, pono loa, ola mau, nani wale ko Iēhova, luli ʻole ka maikaʻi, ahonui wale ʻo ia i ka hānai pono mai. ʻO ia nō kā kākou mana o nā mea i lalo nei, nāna kākou nei i hana, ʻaʻole na ka lima ʻē, pono hoʻi ia e pule aku i ka Haku o ke ao, i ola kānaka iā ia ala, i ola nui nō kākou. Pule Alakaʻi a Kātū a Pule, e ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei. E like me i mālama ʻia ma ka lani lā, e hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou nona ia lā, e kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou, mai hoʻokū ʻoe iā mākou i ka walewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, no ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. A lono ta māua hīmeni ma Tia Putipoepoe Hawaiʻi, hīmeni 248. Ua hewa wau ua nele nō, ʻaʻole wahi pono oʻu a me ia nele eia wau e Iesū e eia nō wau ua hewa wau ua hele ana e Kou leo iaʻu e hele mai a me ia leo eia wau e Iesū e eia nō wau. Ua hewa wau ua kahe naʻe kou koko noʻu e maʻemaʻe ai a me ia koko eia wau e Iesū e eia nō wau. Ua hewa wau lauwili nō he kānalua he makaʻu nāu e hoʻopau lā eia wau e Iesū e eia nō wau ua hewa wau ua hune nō ua luhi ʻeha ma ka pō nāu e hoʻolako eia wau e Iesū e eia nō wau ua hewa wau he aloha kou E kala mai hoʻokipa iaʻu noʻu mau nō ʻoe ʻānō mau au e Iesū e nou mau nō wau. A pule atu ta kāu haʻawina noi, pule alakaʻi a ka Hatu a pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou nona ia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokū ʻoe iā mākou i ka walewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, no ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. A Maria Iesū, a te manawa haʻawina nui, noi te roa ke te roa ke Atua hauna mai tona ʻuhane me kātou i nā hola te ala. A ʻo tāwali nā nonoʻo a hopohopo, nā nonoʻo a kānālua, nā nonoʻo te ʻano te ʻano. A hāʻawi mia kā te ka naʻau e hana i tā kāua papa ʻana nā holo tia manaʻo. A ʻamata ana tia haʻawina nui nei me to miti ani te roke Atua pule pūalu pule laka ia kātu a pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, E hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no nēia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokū ʻoe iā mākou i ka hoʻowalewale ʻia mai. E hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, no ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. A tā kāua hīmeni, e nonoi kākou i ka ulu mana. E nonoi ka Haku, E kōkua iā ʻoe, ua mākaukau ʻo ia, e kōkua ʻānō, e nonoi i ka Haku, E kōkua iā ʻoe, ua mākaukau ʻo ia, e kōkua ʻānō, e nonoi i ka Haku, e kōkua iā ʻoe, ua mākaukau ʻo ia, e kōkua ʻānō. Pule ke Akua aloha a pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e aloha mai ʻoe iā mākou, e kala mai hoʻi kā mākou lawehala ʻana, ʻoia mai hoʻokū ʻoe iā mākou i ka hoʻowalewale ʻia mai, no ka mea, no ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. Ka haʻawina pela, halilu ka haku mākolu a pela. ʻO Iēhova ko kāu hipa, ʻaʻole ʻoe e nele ai, nāna nō wau i hoʻomoe iho ma nā ʻāina uliuli. Ua alakaʻi ʻoe iaʻu ma ka poilana mālie, ke hoʻāla mai nei ʻoe i koʻu ʻuhane, ke alakaʻi nei nō ʻoe iaʻu ma nā ala maikaʻi o kona inoa. ʻOiaʻiʻo, inā hele au ma ke awa malu o ka make, ʻaʻole au e weliweli i ka pōʻino, no ka mea, ʻo ʻoe pū kekahi me aʻu, ʻo kou mana a me kou koʻokoʻo, ʻo koʻu mau mea ia e ʻoluʻolu ai. Ke hoʻomākaukau mai nei ʻoe i papa ʻaina naʻu ma ke ala koʻu mau ʻenemi, ua kāhinu mai ʻoe i kuʻu poʻo me ka ʻaila, ua piha hou koʻu kīʻaha. ʻOiaʻiʻo, e hahai mau iaʻu i ka pono a me ke aloha i nā lā a pau o koʻu ola ʻana, a ma loko o ka hale o Iēhova au e noho mau loa aku ai. A kau hīmeni, hīmeni haneri kākou mai kūmānoa, Tita. Ke ola nō ka mea maikaʻi no kānaka a pau, a kahi waiwai e makamae i waiwai mau kākou. I noho nui hoʻi kākou me ke Akua mau, i ola mau ma kahi ao nā ʻuhane o kākou. Pehea lā naʻe hiki ai i luna i ke ao? ʻO wai lā hoʻi ke alakaʻi i kahi ola mau? Eia ke ala pololei Iesū ka Haku mau, Ma muli ona e hahai a ola mau kākou, ʻaʻole loa he ala ʻē ʻo Iesū wale nō e hiki ai lā kākou nei i kahi ola mau. Pule lanakila a pule. Ke hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe e Iēhova ko mākou Makua, a me Iesū ko mākou Hoʻōla, a me ka ʻUhane Hemolele ko mākou Kōkua. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Ka hīmeni ka Makua ma ka lani. Ka Makua ma ka lani, aloha mai ʻoe iā mākou e kōkua mai ʻoe i kāu poʻe. Kāua nei. Me nā haku no mākou ma kēia noho ʻana e aloha like ʻoe i ka poʻe Kaua mau. ʻĀmene. Kāua hāʻawi mea pule hoʻotuʻu kāua haʻawina noi Iēhova ka ʻĀmene a pule. Ma ka inoa o Iēhova, ʻĀmene. Ma ka inoa o Iesū, ʻĀmene. A me ka ʻUhane Hemolele, ʻĀmene. ʻĀmene, ʻĀmene, ʻĀmene. Matanatia haʻawina hoʻomaikaʻi a ka hau pata pule, pule laka ia ka atu a pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma konua nei, e like me i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no nēia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokuʻu ʻoe iā mākou i ka walewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, no ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. Ka hīmeni hīmeni o nā haneli. Hoʻomaikaʻi ka Makua, ke Akua o kākou, hāpai i ke Keiki i kona like nō. Hoʻonani i ka ʻUhane, ke Akua hoʻomaʻemaʻe, hoʻokahi Haku nani, ke Akua e ola. Pule 3 a pule. Ka inoa ka Makua, a me Keiki, a me ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. Alo no ka haʻawina pela ma loko ma kaia mokuna ʻelima, motu ʻetahi a hiti ʻehitu, a pela. ʻIke aʻela ʻo Iesū i ka nui o nā kānaka, a piʻi akula i kekahi mauna, a noho ihola ia. Hele akula kāna poʻe haumāna i ona ala, ʻoaka aʻela kona waha, a ʻōmili ʻo ia lākou, ʻī maila, Pōmaikaʻi ka poʻe i hahā ka naʻau, no ka mea, no lākou ke aupuni o ka lani. Pōmaikaʻi ka poʻe e ʻū ana, no ka mea, e hōʻoluʻolu ʻia lākou. Pōmaikaʻi ka poʻe akahai, no ka mea, e lilo ka honua iā lākou. Pōmaikaʻi ka poʻe pōloli a makewai no ka pono, no ka mea, e hoʻomāʻona ʻia lākou. Pōmaikaʻi ka poʻe i aloha aku, no ka mea, e aloha ʻia mai lākou. Hīmeni pela, hīmeni i ola haneli me kolu. Hoʻonani ka Makua mau, ke Keiki me ka ʻUhane no ke Akua mau, hoʻomaikaʻi pū ko kēia ao ko kēlā ao. Kau hīmeni a hīmeni i ona haneli ʻumi. I ka Makua nani e, nāna i hana kākou nei ka hoʻomaikaʻi mau loa i ka Mesia e ola ai, a me ka ʻUhane hoʻomaʻemaʻe hoʻonani mau kākou. A pule hoʻotuʻu kāua māhele a ka haʻawina mihi, haʻawina noi, haʻawina hoʻomaikaʻi, no ka pule alakaʻi a ka atu o Makautau a pule. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa. E hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma konua nei, e like me i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā i ʻai na mākou no nēia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokū ʻoe iā mākou i ka walewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe ʻoe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, no ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. Mahalo. ʻO ia ihola tā kāua mahele o ta ʻuhane. E. E tela mau mea ʻekolu mihi. He aha tā tā ʻolua mea e walaʻau aku iā lākou te te ʻano ʻano hoʻotiʻetiʻe hoʻi ai to lākou noʻonoʻo ma mua ta ta hana maʻamau i ia maʻa ke ʻano mau hana iā lākou. But noʻu, a a i ta mālama ʻana i like me taʻu he kitamahine taʻu. A noʻu, a ta mea hoʻomaopopo ʻana iā lākou i ka mālama ʻana i kēia māhele nei, a hoʻopule malie ʻoe iā lākou me kākou. Inā ʻaʻole lākou e pule me kākou, ʻaʻole lākou maopopo, ʻaʻole lākou ʻike i ka waiwai no ke aha lā mākou. Kekahi manawa ʻoe noʻonoʻo ʻoe lōʻihi kēia pule ʻana, a i paha, a i ka manawa o ko mākou poʻe kūpuna mākou i mālama ai kēia poʻe māhele nei, ua ʻike lākou i ka waiwai. Ua ʻike nō lākou me ko lākou maka i ka hoʻopōmaikaʻi ʻana ke Akua iā lākou, a pēlā nō me aʻu, a he ʻohana, he ʻohana keiki taʻu, he ʻohana moʻopuna taʻu e, e hele mai nei, a koʻu manaʻolana, a ʻo kaʻu mea a māua i uhai i ke alahele o ko māua kūpuna, ko māua mākua, a i, i kēia manawa māua e mālama nei, makemake nō māua i ko māua alahele, a uhai lākou e like me tā māua, a i paha, mālama nei i loko o kou hale ponoʻī nō. A ke nō lākou hele i kekahi wahi ʻē aʻe pule ai, a mālama nō lākou ta, a te mea e aʻo mai lākou i loko o tā lākou hale pule nō. Paha kēia māhele nei, mālama nō mākou me ko mākou ʻohana ponoʻī nō i loko o ko mākou hale. Mm. Kae akā tia pule nei a kāua i mālama akula, pōkole. To kāua matuahine, heluhelu, ʻehiku mokuna i loko o ka puke o Halelū. A i tēlā lā me tēia lā, no laila ʻo ia, he helu ʻo ia mai ka mokuna ʻekahi o Halelū, a hiki i ka mokuna 150, a laila hoʻi hou puke wale nō o Halelū. A laila hoʻi hou ʻo ia, a pau aku lā i hea lā, mahina hea lā e pau ai 150, a hoʻi hou nō ʻo ia Halelū ʻekahi, a heluhelu hou nō ʻo ia. Akā, i nā wā a pau āna i loko aku nei i kēlā haʻawina mihi, ʻeā, a mihi, a laila ka noi, ka noi ma laila heluhelu ai ʻehiku a mokuna māua, a helu wale kini nō māua i ka paukū paʻa pela hoʻokahi wale nō. ʻAʻole māua i huki kini i loko o ka Paipala. A ka tumu i nā māua heluhelu, ai, a, e, ma o ana paha hoʻokahi hola a māua pule ai no laila ua ʻano hoʻolālā ʻia kēia mahele. Me hōʻike wale aku nō iā ʻoukou, mahele o ta ʻuhane no mākou ka poʻe Niʻihau he mahele kēia pili ka mahele o ke Akua. E. Ua manaʻo ʻe aloha i toʻu wā liʻiliʻi, he tutuka no kahi ʻeā, ma mātou ma Niʻihau, ma tona hale i Takai. ʻAe. ʻO ia ala waleʻao nō, ʻeā. ʻAe. A hoʻomātou mili ʻo ia, ʻōlelo mai ke naʻe i ka manaʻo, o mātou moe ana mātou ma ka papahele, ʻeā. E. A kani mila tela mai ʻekolu o mātou ʻana noʻonoʻo, oh, he aha mila tāna. ʻO ia nō. Me kēlā poʻe kamaliʻi, ʻeā. A toa mimili ʻo ia tela ma o ka ʻohana, a ʻo mātou te pepeao te lohe ʻia akula kāna mea e hana nei. A loʻi ka puʻunuku. ʻAe, ʻeā. Pā te kani mai tāna mea ʻekolu o ka ʻohana, a pau loa mātou i ka ala. A pā ta noʻonoʻo kula wau no ta kekahi moʻolelo aʻu i heluhelu ai no Pele, Pele me Tonetita ʻeā, Pele lāua ʻo Hiʻiaka ʻeā. A ʻo Pele ʻo ia, ua hiamoe kula ʻo ia, a i kona hiamoe ʻana, Moe ʻuhane kula ʻo ia, lele kula tona ʻuhane, ʻai nō i taua ʻia, a ʻo tāna i a taua aku tona tita ʻo Hiʻiaka, taua kula ʻo ia i tona tita, e, mai nō ʻoe e mea hōʻalemi iaʻu, hoʻotuʻu wale aku wau, pa ʻo ia tona tita, ʻehia lā tona hiamoe loa kula, a ʻano kānalua ʻo ia, hele a ʻike ʻo ia tona kino, ʻo ia hele ʻano, hele a, he aha ke ʻano mea, Pau loa ta ta kota ta holo ʻeā, a ʻano kānalua ʻo ia, no laila hele kula ʻo ia, hoʻāʻā akula ʻo ia iā, iā Pele, a tona wehe ʻana mai o tona mata, ua ʻike ʻia ke ahi ʻeā, ua wela hoʻi, ua, ua piʻi tona inaina i tona tita, a ka tumu ʻo ia i ʻano, you know, holo mi ka ta, ta Pele ʻeā i kēlā manawa, no laila, Noʻonoʻo kula wau tēlā, tēlā ʻano, ʻano, tēlā moʻolelo i tēlā, tēlā ʻano hana hoʻi o kākou e ta, ta ʻōlelo o Tūtū Kono ma te tie. Iaʻu, ʻaʻole nō ʻeha loa ta pepeiao nā he nā he tāna leo, tāna, you know, hoʻopuka ʻana aku kēnā mea, ʻaʻole nō i mea he, he lea nāukiuki hoʻi i ka mākou poʻe kamaliʻi, ʻeā. A noʻonoʻo kula wau tēlā ʻano moʻolelo a Pele mā ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole nō ʻoe e hoʻāla mai iaʻu me kēnā ʻano, ʻeā, me ka. Um, ia tomo mai ta wela. Ka e like me tāu i ʻōlelo ke nei, a he a loaʻa mira ta puʻunuku. Um, yeah, so pehea tela ʻano, pehea tela ʻano, yeah, tela ʻano kaila o ta, um, o ta hoʻāla ʻana aku iā kātou to kātou aliʻi, to kātou wā e hana i tela ʻano mau mea, a inā hana aku, hana nō ʻolua tela ʻano mau mea, me kēnā nō e hana ai, a pehea akula ta mea, ta hana, ta poʻe kamaliʻi. Kēlā ʻano hana, he ʻuhane, to kātou ʻuhane tērā. Pehea te ʻano o to kātou ʻuhane. A noʻu iho, a ta wā taʻu mau māhoe e noho ana nō me māua ʻaʻahe a lāua wahine. A Lāpule he mea nui tērā a no, no, noʻu, no te mea ʻo ia te ʻano ta hānai ʻana toʻu mau mātua iaʻu. A Lāpule, a hiamoe poʻo nui ana lāua, hele aku i waho i puta, a toʻutoʻu aku tele i puta. A ua hae ʻolua, ala mai ʻolua, lawa kēlā hiamoe ʻana, hele i ka pule, hele i ka pule, nā manawa a pau, a ʻo ia nō taʻu ʻōlelo. A maopopo, he lā pule tēia, ʻaʻole tēia he lā pule hiamoe hoʻololohe, he lā pule a pono e ala mai i ka wā tūpono hoʻomākaukau. A no māua iho, ua ʻaʻole māua i noʻonoʻo i kēlā ʻano ʻuhane, A ma tēlā moeʻuhane o Pele mā, no ka mea, ʻaʻole nō māua hilinaʻi i tēlā ʻano, tēlā ʻano poʻe mahele a o tēlā ʻano ʻuhane. A maopopo, ua heluhelu nō wau i kēnā moʻolelo, akā no māua, ua tālele wale māua i tia mahele nei ma luna ta ʻuhane o ke Akua. Yeah. Yeah. Hoʻomaha. ʻO ia.